Do versus make in English Japanese. する、 And. 作る。 Welcome to Synapse Lingo. Hey you, grab a smile and a sip of motivation. Let's kick off together. This episode is brought to you by Synapse Lingo. For more lessons, freebies, and study hacks, visit www.synapse-lingo.com. Today we'll master do and make. する、 And. 作る。 Plus past stars like. 作った。あなたたちはした。彼女は作った。And. それは作った。 Let's have some fun. Your goal today. Your mission. Say and feel the difference between do and make in Japanese. Think of する、 as perform an action and 作る。 as create something. Past magic. 作った。 Means made while した。 is did. We'll also say you did as あなたたちはした。 she made as 彼女は作った。 and it made as. それは作った。 You've got this. Mini dialogues. Listen and repeat, short, snappy, and a little silly. A. Can you do it? B. Sure, I'll. する、 It now. A. You made dinner? B. Yep. 作った。 A. Who cooked? B. She made it. 彼女は作った。 A. What can you make? B. I can. 作る。 A cake and a plan. Coach. Team, you did it. あなたたちはした。 Tech nerd. The robot baked it. It made a cake. それは作った。 Forms and tips. Quick forms to keep in your pocket. Do. する、 Did. した。 You did, plural. あなたたちはした。 Make. 作る、 Made. 作った。 She made. 彼女は作った。 It made. それは作った。 Rule of thumb. Actions and many set phrases use. する、 Do homework, do sports. Creating tangible things or plans often uses. 作る。 Call and response drill. You speak first, I'll confirm after a short pause. Say, I do it every day. 毎日それをする。 Say, you made a cake, to one friend or in general. ケーキを作った。 Say, she made dinner. 彼女は作った。 Say, it made a toy. それはおもちゃを作った。 Say, you did great, team. あなたたちはした。 Say, we make a plan. 私たちは計画を作る。 Comedy break. Tiny joke time, because your brain remembers what makes it laugh. My robot tried to do a cake with. する、 But it kept updating, so I said, buddy, you must. 作る。 It blinked and proudly printed frosting, chef mode, on. 10 minutes later. それは作った。 A cake shaped like Wi-Fi. Signal. Delicious. Pop quiz. Answer fast, trust your gut. Q1. Which do you use for to do in Japanese? A. する、 Q2. Say, you made, in one word, past of make. A. 作った。 Q3. How do you say, she made? A. 彼女は作った。 Q4. What's it made? A.
それは作った。Q5. Shout the team version of, you did. A. あなたたちはした。 Culture tip. A quick insight to sound more natural. In Japanese, do homework is 宿題をする。 not, 作る。 but make a cake is. ケーキを作る。 Plans also get made. 計画を作る。 Praising a group? Use the past of do. あなたたちはした。 Short, warm, and motivating. Challenge plus outro. Ready for the final sprint? You've got 15 seconds. Challenge. Say all of these in a row. Do, make, you made, you did, she made, it made. Go. する。作る。作った。あなたたちはした。彼女は作った。それは作った。Nice work. Thanks for learning with Synapse Lingo. Practice a little every day, and your brain will high-five you. For more podcasts, drills, and freebies, visit www.synapse-lingo.com. See you next time.